Haksatna bangbang na tuak zong khia ci o. Pemta leng la hi haksatnate hong veng ziau lel ding hi. Lungkia kei o, lungkia kei o. Buainate hong veng ziau lel ding. Lungkia kei o, lungkia kei o. Gualzawhna hai bang hong ngah kei. Lungkia kei o. A gualzote lungkia ngei lo, lamen in aw. Hong zawhpih ding Jesu leng hi kei. Khuavak ni hong tang ding hi. Lungkia kei o, lungkia kei o. Buainate hong veng ziau lel ding. Lungkia kei o, lungkia kei o. Gualzawhna hai bang hong ngah kei. Lungkia kei o, lungkia kei o. Buainate hong veng ziau lel ding. Lungkia kei o, lungkia kei o. Gualzawhna hai bang hong ngah kei. Lungkia kei o. A gualzote lungkia ngei lo, lamen in aw. Hong zawhpih ding Jesu en hi kei. Khuavak ni hong tang ding hi. Hello, hello, Zomi, dam maw? Tak khe Zomi. Zomi mah cina lai ngat di vo guai, comment ah. I minam Zomi mah a thupi penpen hi, tuni na. Zomi mah ci ziazia di vo. Kawlgam lama, Asia lama te zingpha, zingpha, zingpha. Sunpha, nitakpha, cina khatvei, ZPCC Fundraising Committee panin ah hong hopih masa ung ei, i dam tek hiam maw Zomi? Gal laksa laka om, cimawh dong tuakte zong Topa'n hong ompih hen o. Zomi mah cina comment hong at suk di vo. Lungdam ei, star khawng kipia pah ziahziah in ah thang a huai mahmah ei. Kipanpan in ah star khawng i muh takteh mipite thapiakna hangin ah kote thangah mahmah ung ei. Thangah mahmah ung ei. Topa'n thupha hong pia hen o. Zomi mah ciang a suk pah tengteng thumang Zomite. Topa'n thupha hong pia ngiat hen o. Topa'n thupha hong pia ngiat hen o. Zomite kipumkhat nading, ki-it nading, i gam i lei i puai i zun nading, i minam i ki-it theih nading in ah hanciam in ah tuni in ah nitak 44 Fundraising Committee min tawh online fund zonna Zogam Cialpi, Zogam Crusade kipan thei kik ding in ah Topa'n hun pha hong pia ahih manin ah a masa penpen in ah eite nuntakna hong kawm a, cidam a masuan a zom thei dia zingvai nitakvai hong hawmsak den i biak Pasian min phat masa hang. Tua mah bangin ah Kawlgam sunga Zomite, India gam sunga Zomite zong na haksatna, na lungkhamna uh, na van gikpite uh Tuni in ah Jesu sisan hangin ah tuni in ah tua vangik khempeuh a pua zo ding in ah Topa kiang pan a hong pai lungnopna, tawldamna, khamuanna a thakin ah hong tungkim ta hen ci-in ah thupha hong pai masa ung ei. Shalom, shalom. Kahto ziahziah vo. I theihsa mah bangin ah a beisa hun sungah center nai 9 le cih khawng tan a kipan hi taleng tuni pen themkhat committee lam panin ah vai tuamtuam kinei ahih manin ah center nai 10 khit ciangin ah hong kipan zo pan nungin ah bang bai zongin ah mipite na nong na theisiam un la, nong na telsiam un cih hih lai mun panin ah mawhmaina hong ngen masa ung ei. Tuni in ah a zing a zan ci loin ah i live hun hun ah tha hong pia a, hong en a, hong share sak a, comment hong pia khempeuhte tungah nakpi takin ah lungdamna hong ko phapha ung ei. Tua hi in cin ah i online fund zonna pen tu in ah nitak 44 ciang dong i kalsuan to a, Pasian hong hehpihna tawh i mapannate, nong thapiaknate hang un ah kote zong tha ngah in, zenna di, zenna le haksatna tampi tak om ta leh note thapiakna hangin ah tuni ciang dong masuan kizom toto thei ahih manin ah tha hong pia mimal a kuamah peuh tungah lungdam mahmah ung cih lungdamna zong hong ko phapha ung ei. Sen gam pan ahi zong, Korea pan ahi zongin ah, Thailand pan ahi zongin, Malaysia, Singapore pan ahi zongin ah, Aussie pan ahi zongin ah, New Zealand pan, Norway pan, Europe pan, Canada pan cih bang danin ah Zogam le Zomi a dingin ah i fund zonnate masuan kizom to thei zel in ah tuni ciang dong note thapiakna tawh kikalsuan ahih manin ei omna mun gam le mun tek panin ah hanciam in ah i fund zonnate thasan in ah i gam i lei i phuh kik zawh nadingin ah mapang khawm to zel ding hi hang ci-in ah hih lai mun panin ah zahtakna lianpi tawh hong cial phapha ung ei. Zingpha, zingpha. Khai le, lungdam hang in ah Pasian hong hehpihna tawh tuni in ah a 44 veina sungah masuan i maban zom thei kik ding hi manin ah nakpi takin ah lungdam hang in, i theihsa mah bangin ah i Zogam sung mah kilunghimawh tek, kilunghiang tek ahih manin ah i Zogam vai mah tawmkhat gen masa leng ut hang in ah, a masa in ah i theihsa mah bangin ah Zogam sungah i kial kawmkal ah, i zawn i ngau kawmkal ah, i mi i sa, i mipih i sapih, i nu i pa, i pitek i putekte galtai in ah munkip nei loin, mi gam mi lei ah nektawm ding a leng nei loin ah galtai in ah om lai ahih manin, tuate dingin ah hih lai mun panin ah dahpihna, lunghimawhpihna zong hong tangko pha ung. Tua mah bangin ah i theihsa mah bangin ah Laitui lei, Mansuang leite hong kisuksiatsak in, Zalui leite hong kisuksiatsak in ah, i gam sungah i nek i dawn ding haksat kawmkal ah, Zanggam pan hi ta leh, India lam pan hi ta leh, i sumlut napi, i nek theih, i vanzat khempeuh i hong kipuakna lampite ahih manin, tu laitakin ah Zogam sungah haksatna lian semsem ahih manin ah hihte hangin zong i dah mahmahna, i lunghimawhna i pulak phapha hi. Tua ahih manin ah Zogam sungah bang ne in bang i dawn ta maw ci-in ah kei bang ka na ngaihsun zel a, i lei neih sunsunte, gamdang tawh i kizop nadingin ah Zogam sunga lei thupite hih bangin ah a kisiat takteh, koi lampi tawnin ah i nek i dawn ding, i zat ding van le nate i pua i nawn ta maw ci-in ah na ngaihsun kha thei zel ing. Tua bek tham loin ah koi panin ah i nek i dawn ding kipua ding a, bangci bangin ah Zogam sungah i nek i dawn ding kikham thei khong ding hiam cih khawng ka na ngaihsun to zel a, lungkhamhuai le dahhuai ka sa mahmah hi. Tua ahih manin ah tuni in ah Zogam sunga om a diakdiakin ah galtai a omte hi ta leh, Tedim Tonzang khuapi sunga omte hi ta leh, Pidawta Zanggam a omte hi ta leh, note tawh a kibangin ah ZPCC Fundraising Committee in ah lungnop lohna, dahpihna hong pulak phapha ung ei. Tu laitakin ah i theihsa mah bangin ah i gam sungah i mun hoih, i mual hoih khempeuh mite in ah hong buluh nuam in ah, hong sut nuam in ah, i gam sungah khuai banga hong hang i galte hangin ah, i gam sungah kahna khitui luangin, lungkhamna khitui luangin ah, mangbang in ah zingvai a kihawm laitak hi a, tua khempeuh i ngaihsut ciangin ah, i online nasepnate zong tuni in ah i Zomite in ah i gam i lei i itna, Zogam sungah ahi zongin, Zomi sungah ki-itna kilemna hong khan theihna ding ahi zongin, i gam i lei i puahkik theihna dingin ah a sum a pai, tha le ngal hi ta leh, thungetna mahmah zong thupi ahih manin ci-in ah, kote zong thasial het loin ah gam le lei a dingin ah nitak simin tuni ciang dong hong hanciam ka hi uh hi. Tua mah bangin ah kote nasepna tha hong pia a kuamah peuh nakpi takin ah lungdam mahmah hi hang. Tu laitakin ah i gam sungah lam om sunsun, lei om sunsunte kisia khin bek tham loin ah, Taingen ah siah kidongin mawtaw khat 30000 cih bangin hong kikai in, Haimual le India lam kizopna hi Haimual ah gate kibawlin, mawtaw khat tua zah ci-in ah Zomite neihsa teng mah hong kineksak, hong kinektumsak in ah, hih zah kanin ah i Zogam sungah haksatna hong tung zaw lai leh bang i ci zen na maw cih khawng i ngaihsut ciangin ah i khasia suak mahmah in ah dah mahmah hi hang. Tua ahih manin ah mite lungsim ngaihsun kawm in ah Zomite kipumkhat a tui banga i luankhop ding pen nakpi takin thupi lua mahmah ahih manin, tuni in ah hih bangin ah online fund zonna zong kinei hi a, nitak sim man online fund zonna bek hi loin ah thungetna mahmah zong thupi kisa ahih manin, Zogam Zomi a dingin ah thungetna mah bulphuh in ah a kikalsuan den ahih manin ah tuni in ah nasepnate tha hong pia zel unla, ma hong panpih zel unla, a sum a pai mahmah tawh zong ma hong pangkhawm unla, thungetna mahmah zong thupi ahih manin ah thungetna mahmah tawh zong mai pankhop ding cih hih lai mun panin ah a thakthakin ah a kicial behbeh hi ni. Tua hi cin ah tuni in ah hih lai-ah i theihsa mah bangin ah tu laitak i Pasian nasemte, i mipilte, i misiamte ahi zongin ah, i siampite ahi zong tampi tak mah in ah thu hong gen khin uh ahi zongin, tampi tak mah hong gen nai lo uh. A hang pen i gen zel sam mah bangin ah pawlpi sung cidam loh ding dah manin ah i makai i siate hong ding kha ngam nai lo uh hi mawk ahih manin, tuni in ah a hi thei bangbangin ah ko fundraising committee in ah i muan i suan ahi zongin, i siampite hong hih theih loh hun ah ko teng mah kitawsawn in ah hanciam in ah thasan in ah hong semto zel hi ung. Tua ahih manin ah hih sungah thugen ding a hong kipia kha ngam ding na theih uh leh zong comment ah hong at unla, hong zasak le uh cin ah a hun zui in ah ko na na hopih in ah na na contact in ah a hun zui in ah amau i kiphalna le amau i kipiakkhiatna zui in ah a thugenna zong kineisak to zel ding hi cih hih lai mun panin ah tuni a hong en kha mipite tungah zong kamvaikhakna ahi zongin ah thugen ding a deih deuh ahi zongin a gen ngam ding, hong ding ngam ding, gam le lei itna lian a nei, minam itna lian a nei, a vei taktakte bek mah in ah a gen ngam, a pulak ngam ahih manin, tua bang mi ding i muh leh kihilh in ah i kitheihsak ding zong hih lai mun panin ah khatvei hong cial beh ung ei. Topa'n thupha hong pia hen uh. Tua hi cin tu in ah mi 300 val om ta ahih manin ah share 300 a cin nai kei a leh mipi lam panin ah i tavuan cing nai lo hi, ci nai lo hi cih tuni in ah mipi lam panin ah khatvei kihanthawn nuam hang ei. Na na share sak ziahziah dih vo. Na na share sak vo, comment zong, thugen ngam ding i theih a mah leh comment ah hong at unla. Comment panin ah na na etsak in ah na na hopih ding hi ung ei. Comment ah na na at vo, hehpihna tawh. Hi tua ahih manin ah i la honte i gensak zel sam mah bangin ah ngetna om lo ahih manin ah a kuamah peuh in ah nong na telsiam nading uh leh a neite a sate in ah bangmah nawngkaina om lo theithei ding in ah gam le lei nasepna mah hi, minam nasepna mah hi, i mi i sate kipumkhat nading mah nasepna ahih manin thupi hi, panpih huai hi, ci-in ah nong na telsiam ding un zong hih lai mun panin ah zahtakna tawh hong thum phapha ung cih khatvei la lam tawh kisai in ah hong gen beh nuam ung ei. Pasian hun pha hong piak a leh i fund zonna zong hih sangin ah step khat hong kikahto lai ding a kitangsam bangin ah mailam ah gam le lei i phuh zawh nadingin ah fund zonna zong nasia takin ah na hong kisemto zel ding ahih manin tua zong mipi lam panin ah kigingsa in ah i na om ding cih zong kihanthawn nuam hang ei. Khai le, lungdam hang in ah a hun zui in ah Kawlgam vai ahi zongin ah Zogam vai ahi zongin ah kitheisak to zel ni in. Tulaitak i theihsa mah bangin ah Zogam galkapte zong Pasian hehpihna tawh cidamin zing vaihawm thei uh hi. Gal lel in ah a nungkik mang kihi peuhmah lo in ah i theihsa mah bangin ah tulaitakin ah Pasian hehpihna tawh a kitangsam bangbangin ah masuan a hoih zaw ding ngaihsutna geelna tawh thu ngen in ah gam le lei a dingin ah na kipang tawntung ahih lam zong mipite na i theih dingin ah hih lai mun panin ah hong tangko ung. Tua mah bangin mipite lunggulhna mah bangin ah Zogam galkap lam panin zong a sawt lo in ah i online ah thugenna hong kineisak zel ding hi mailam ah. Ahi zong tu le tu tawm in ah a omna uh gam sungah internet lai hoih loh man, Kawlgam phone lai hoih loh manin ah hong lem thei nai lo ahih manin ah mipite nong ngetna uh pen hong kithupi sim mahmah napi in ah i Kawlgam sung internet lai hoih loh manin ah galkap lam panin ah bangmah i Zogam galkapte tung panin ah thugenna ahi zongin ah, huh ngetna ahi zongin ah bangmah hong pau thei nai lo hi cih mipite na nong telsiam ding un ah tua khat zong kihilh phapha hang ei. Ahih thei a le mailam ah Kawlpau Mangpau tawh galkapte sung pan mahmah in zong thugenna limcite hong kinei to zel ding hi cih pen mipi lunggulhna bek tham lo in ah ZPCC Fundraising Committee in zong ngaihsutna lianpi, geelna lianpi kinei hi lam zong mipite na nong theihpih ding un ah tua khat zong hong tangko ung ei. Khai le tu in ah mipi 350 valte na i ngak dimdem ahi i zinmangpipa sam nuam hang in, tua ma in ah i share 350 pha nai mah hiam o? Ute naute na na share sak lai dih vo. Leitung bup ah paulap tuamtuam tawh ci ni ei, ngaihsutna tuamtuam tawh leitung bup ah kithehthang Zomite tungah online fund zonna tam mahmah ahih manin tuate pen i theihsa hi, gen nawn kei ni. Ahi zongin ah tuni in ZPCC Fundraising Committee in ah gam le lei phuh nading a kitangsam bangin ah i gam sungah kizek hi. Tulaitak ah i Zogam galkapte dingin zong uniform a kipan a nek a dawn ding uh a kitangsam bangin ah kikhak hi. Cabinet ahih kei leh i phualpi dongah a kitangsam bangin ah kikhak hi. Pawlkhat in ah ZPCC nasepna hong gensiat nop man ahih kei leh hong daisak nop man ahi zongin ah a sumte kiselcip hi, huih lakah mangthang hi cih a kipanin ah thu le la zong online ah tampi tak om ahih manin tuate pen na na up het loh nading un ah hih lai mun panin ah hong tangko ung. Minam itna le Pasian zahtakna tawh nasem ka hih man un ah sum le paite huih lakah mangthang lel dingin ah kote nuntakna zan hak zan meng liangin ka hunte uh tampi tak pian ka nasepnate uh pen mawk veisak lo ding hi ung. Mi liannate om hi ung. Mipil misiam makai muanhuaite om hi ung. Tua ahih manin ah hong piakhia nu le pate aw, online khawngah nasepnate hong kidaisak nop manin hong kigensiatnate na um peuhmah kei un ci-in ah hih lai mun panin ah hong tangko phapha ung. A kitangsam bangin ah phualpi tawh zong kithuza ung. Amau deihzah i khak zawh pah loh hang kikhak hi. Bek tham loin ah i Zogam galkapte kitangsapna bangbang khasim in ah amau a ngetna tawh kituakin a kitangsapna bangbang un ah a zek theih a zat theih ding un ah khasim in ah kikhak bek tham loin ah emergency a kisap hun nun in ah zong amau a ngetna zui in ah kikhak tangtang ahih lam mipite in ah nong na telpih ding uh hih lai mun panin ah hong tangko phapha ung. Sum le pai vai ah kigensiatna, mindaina tam nuam mahmah ahih manin Zomite sungah tua pen ZPCC Fundraising Committee in ah hih bang mawkmawk le a mangthang mawkmawk dingin ah na kisem peuhmah loin khitui naptui mah tawh, Topa mai-ah thungetna mah tawh, Topa mai-ah ki-apna mah tawh thu le la kivaihawmin sum le paite a kizek tawntung ahih lam nong theihpih ding uh lunggulh mahmah hi ung. Bek tham loin ah nasepna khempeuh Topa kihel lo a mawk napi ahih manin Topa mah liansak pen hi ung cih zong mipite in ah nong theihpih dih uh nakpi takin ah lunggulh hi ung. Hih online kong khah dih uh tak ciang, live kong luan dih tak uh ciangin ah thungetna lo tawh kipan ngei lo hi ung. Tua mah bangin i man tak ciangin ah thungetna lo tawh hun kikhak ngei lo hi. Tua ahih manin Topa muh, Topa theih nasepna ahi lam zong mipite in ah hong telpih le uh cin, online social media a daisak nopna, kigensiatna cihte tungah kinga nawn lo dih a, thuman thutak tungah mipite in ah hong thei dih na hih manun ah tua lunggulhna tawh tua banga i nasepnate hangtak le mantakin ah hong pulak ngam ka hi uh hi. Tua ahih manin tua in i gen khempeuh Topa mai-ah a kigen ahi bangmahin Zomi a neu pen pan a lian pen dongin ah i zak kim dih mah in a kigen ahi bangmahin tua bangmah a kikalsuan, a kisem, a kipiakhia ahi lam tuni in ah a thakin ah hong pulak phapha ung ei. Mimal kim Topa'n thupha hong pia ngiat ta hen uh. Khai le, lungdam hang in tu in ah i zin mangpi dih in ah Pu Khat Thang mah sam ni in, bangbang ahi zongin ah amah pen theihsa mah bangin ah milian na hi in ah nasep a man ningniang hi peuhmah lo. Ni khat in ah nai 4 sung a ihmut le sau vei a ihmu penpen hi in ah zan khat in ah ihmut cim lo guihguih mah in ah gam le lei adingin ah hong kipiakhia tawntung ahih manin tuni in hong kipiakkhiatnate zahtakhuai mahmah, ettehuai mahmah. I milian na dangte in zong tua bangmah in ah gam le lei adingin ah Pasian mai-ah zuau om lo, khem om lo in ah hangsan takin thuman thutakah nong dinpih dih uh zong hih lai mun panin ah hong cial behbeh ung. Tu in ah i zahtak Pu Khat Thang zahtakna lianpi tawh sam in ah amah hun a pia pah hi ni ei. Lungdam hang ei. Hello, hello. Shalom. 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 Daihna thupha Zomi le Zogam tungtung ta hen o. Ya, Chairman Pu Thawng Zam gen mah bangin ah minam it nading, bang hanga i minam it kul, bang hanga Zomi it kul cih pen i gengen kei leh, i gengen nangawn mataw, a lehpai, a lehpai tampi kiom thei ahih manin ah gen tangtang ding. I mai-ah makai masaten Zomi mah na pom tinten, Zomi mah tawh makaih uh in ah tu ciang Zomi kalsuanna pen khat veivei puk dek bang zel ahi zongin ah Pasian in ompih in ah puk peuhmah lo in ah kalsuan suan thei ahih manin ah minam Zomi ang bawl Topa tungah lungdam ko hang ei. Zomi ka hi, ka angtang hi, cih tua a kuamah peuh in ah phawk ni. I tuntunna ah i minam pen a tawisangte hi ni ci-in ah thakin kigen nuam hang. Bang hangin ah hih bangin ah thu kicing het lopi in hong gen tangtang zel ka hi uh hiam? Bang hangin ah nitak sim mataw, ihmu lo zenin hong gen ka hi hiam cih leh, Zomi mah i it i deihsak man hi a, Pasian hehpihna tawh om hithiat lel in ah, pause kei in ah, i business khawng, i sipuai khawng sem hithiat leng a nuam mahmah ci mai ni maw, a lem peuhmah hi. Biakinn khawng pai zel mataw, ut bangbangin om leng a lem hi. Ahi zongin ah i tua cih hun ding nuam i sak, i vak vak a, lawm le gualte tawh an sai khawng nuamsa a i vak hangin ah i minam pen tua i vak tang kawmkal in ah i minam vai, i minam thute tangko ko in gengen leng hun khat ni ciangin ah Zomite adingin noptuamna khat peuh hi ding. Khangthak Zomite adingin ah minam le gam itna lungsim khanlawhna a piangsak hi zaw ding cih tawh mataw, i nopsak hun ding tampi tak pai, phiat liang in ah, hih bangin ah thu hong gen ka hi uh a, Mipite in ah mimal hamphat nang peuh, makai ut man peuh, ahih kei leh min deih man peuh a, a mawk ciakciak nong sak khak uh leh, ko tua dan pawl hi peuhmah lo in ah, ka ciakciak uh hang, hun khat ciangin ah gam hong hoih leh, ko pen gam makai ding khawng a inn lam zong ciah khol lo dingin maw, makai cih khawng zong a ut nam hi khol lo in, nong sawl zong ua makaih zo lo ding hi lai. Tua bang hi ka lungsim uh. Yuta tak, mataw, phiusen taka minam itna, minam sungah, gam le lei, Zomi, Zogam i it theih nangin ah hong paupau ka hi uh a, tu tawmin i telsiam kei zong in ah hun khat teitei ciangin ah kitel toto ding hi cih ko lametna hi. Ahi zongin ah a tamzaw Zomi sungah khanlawhna nasia takin hong piang in ah tutung i tuah, gal le sa i tuah ngeingei ciangin ah tampi tak minam itna kibehlap toto i hih manin ah tua zong hamphatna a hoih a sia lam panin ah a hoih in la leng khanlawhna khat hong piang ci ni. Bang hangin ah Zomi it mawk i hiam cih leh, bang hang Zogam it mawk i hiam cih leh, i pianna, i pu i pate satsa, i gam Pasian in ah Zomite a dinga hong piak i leitang ahih manin ah it loh a phamawh hi. Tua i leitang, i khua tek i mitkha tu laitakin vawh ni in ah, i pianna, i lamkiatna, i sangkahna, i lokhawh singpuakna, i gamvaknate i mitkha bawl ni in ah, tua ciangin ah i ngeinate ngaihsun ni. Mopi dan, numei pasal, nungak tangvalte khua sungah i nuntak zia, zi nei pasal neite koi banga mo kipi, koi banga, mataw, zin le leng kido cih bang, koi bangin ah i biakpiakna, biakinnte, biakinn dak gingte koi ci bangin ah i bilkha tu-in ah bawl kik ni. I sang inn nai gingte zong i bilkha za kik leng bang hangin ah i gam i minam it lo thei in om ding i hiam? Maw, i ngeina hoih mahmah, naumin kiphuah dan, i pute, i pite, i pate, i nu lamte cih bangin ah unau tam dungzui in ah min tap kinei to dimdiam in ah, tua bangin ah ngeina hoih tak a nei minam hi hang. Tua hin hih bangte ngaihsut ciang bang hangin ah Zomi i hihna, bang hangin ah i minam it lo thei dingin om ding i hiam cih phawk ding hi hang. Tua ahih leh i gam i lei ah hih bang ei i nuntak khuasak zia, ei i ngeina, ei i ziancimu maw, ei i pau le ham tawh a kibang lo namdangte in ah i gam i lei hong ukin hong luah mawk leh Zomite i lungkim zo ding hiam? Maw, tua ahih ciangin ah i minam itna pen i ngeina a kem, i hihna a kemcing hi a, i gam i lei a kemcing i hih manin ah, it kul kep kul ahih manin ah a kigengen i hi hi. Tua zah i genin i minam i it theih kei mawk le bel namdangte lak khawngah pai mengmeng, Kawl lak khawng, koi lak khawngah teng mai, mataw, i pau i ham khawng zong thei nawn se lo in ah om suk mengmeng leng zong, minam dangte zong lakah kimangthang ding, mataw, zong nuamsa mai lel kha ding hi hang. Ahi zongin ah i vekpi in ah a sawtsawt ciangin ah i gam mang ding a, i minam bupin mangthang kha thei ding hi manin ah, tua ding kiphal het lo i hih manin ah, tuni in ah i gam i lei it ding gen cih takah a kigen hi mai hang ei. In, i hoih man hi lo, I pil man zong hi lo, i siam mana a ki-it zong hi tuan lo, Zomi i hih mana a ki-it ngeungau minamte hi zen hang ei. Mataw, kitawngtawng, kiphinphin, kileh dodo, kigen siasia hi mah taleng, ko ZPCC Fundraising Committee te bangin ah nong gen siatsiat khak phial uh zongin ah, ko lam panin bel nong gen siatna uh, na lai atnate uh, na lai atte uh, Zolai ahih laisiah, na kammalte uh Zopau ahih laisiah, ko bel hong it ngaungau hi ung cih tua mipite tungah hong gen nuam ung ei. Tua hi in minam it i cih tua bang hi ei. In tuni meeting tuamtuam om ahih manin ah sawt veipi gen ding zong kiging lo in ah, ahi zongin ah, tawmcik i gen nop ah, i gam ki-ukna, Kawlgam bup, Kawlgam ci kha pahpah hangin Myanmar gam ci ni in ah, ahih kei leh India gam, ahih kei leh America gam cih khawng leitung ah gam ki-ukna tuamtuam, kumpi kibang lo tuamtuam leitung ah tampi tak om in ah, tua sungah minam tuamtuam kiteng tek in ah, ahi zongin ah khantohna pen khat veivei en i kumpite khawng ngawh kha pahpah, a taktakin ei ginat lohna zong na hi kha thei mai maw. America gam bangah kumpi hoih mahmah, suakta mahmah kici napi, lamgei a a vak thap, mataw, khutdawh ngen zong mi tampi om zel cih bang dan. Mataw, kumpi hoih mahmah taleh kumpite a hui phan den kei, a gensia den kei mah, mi a elzena om veve cih mah. Sen gam, Russia gam cihte zong a tua bang vive mah. Mataw, kumpi gensia sia mah om, hoih lohna gengen mah om, mizawng la om, mihau la om. Tuate khempeuh tawh a kibang mah in Kawlgam ah zong tua mah hi in ah, kumpi hong kah masasa, hoih a ci tawh, hoih lo a ci tawh, mataw, khat veivei galkap ki-ukna khawng hih ciangin ah kithangpai, kikhasia, kigensia. Tua bang kawmkal ah Zomite bangci nuntak leng hoihsa ka hiam cih leh, leitungah siatna lamsang complain den kei ding, a sia bekbek tungah lungkim lo den kei ding in ah, ahi hi leng i lungsim gim lo mahmah ding in ah, leitung i nuntak thaman bang om lo zah a i nuntakna pen kisum lo mahmah ding ahih manin ah, bangbang hi ta leh Zomite tuni in ah i gamah hong uk kumpite gilo in, hoih lo in, gal le sa tampi lakah i nuntak kawmkal ah Zomite in ah hanciam teltal ding, lungtang pha mahmah in ah hanciam ding, khantohna lam delh teta veve ding hi hang cih tua kipia nuam hi hang. Bang hang hiam cih leh, kumpi gina kei ei, kumpite mahmah dik kei ei cih bek tawh lungkia in ah om cip leng i khantoh ding pen hong khaksa a om mah, a om banah ei le ei zong a kikhaktan tawmtawm tawh kibang ding ahih manin ah, bangzah tan suksia ta leh lungkia het lo in ah, Zomite in mai i nawt ding a, pilna siamna sin theih bangbang a om leh sin tangtang ding. Mataw, sang i kah theih kei leh pawlpi biakna tuamtuam sang kihongte ah kah ding, Sunday school te ah kah ding, sia siamahte in zong itna tawh lai kihilh tangtang cih bang. Tua panin ah a pil a siam thei ding khangno om leh hoihtakin lamto, thapia, panpih cih bangin ah, kihuai diamdiam in ah haksatna sungah i kiompih ngiat ding, tua pen tha hong pia nuam ka hi hi. Tua bang hi peuh leh hamsatna sungah zong a khangto thei lua minamte i hi hi. Bang hang hiam cih leh a beisa i gam Burma, Myanmar gambup huamin en pak leng galkapte i hong ukna pen a kum 70 sung phial bangah a kiom khin hi inah, tua sungah hamsa mahmah kumpi hoih lo kawmkalah Zomite hanciam tangtang inah, mataw, mihau milian tampi tak tua kawmkalah om thei veve sam hi hang. Kumpi nasem sungah zong pingyai lamah, galkap kimakaihna lamah, mataw, tanamat cih bang, tangmi, ambassador cih bang tuamtuam Pasian in hong lapsangsak Zomi tampi tak zong hih hamsatna hun sungah om zo veve sam hi hang cih tua tha i lak theih ding kigen nuam hi hang. Tua kawmkalah zong a suksia, a zawngkhal, nek ding dawn ding nei lo, a hamsa tampi tak mah zong i om zel a, hih kawmkalah i et theih dingah bangbang hileh hanciam ding, thadah lo ding, i hihna bangbangah lo kho theiten lo kho ding, gan khawi theiten gan khawi ding, om mawkmawk lo ding, mataw, om mawkmawk lo ding. An nek bawl thei, bawl siamten an le tui bawl ding, zuak ding, mataw, i sep theih bangbang, sipuai i nuntak nading tapai tanai-a zong ding, sem ding, lungke ngiat lo ding, i tai naute pilna sinsak tantan teitei ding. Tuna zong i gamah sang kikah thei lo ahih leh, koi tengah sang kikah thei, khua khua ah sang kikah thei cih bang, khat le khat kithuza a, kihanciampih tangtang ding, kisam mai ding hi. Tua bangin hanciam peuh leng, mataw, sala a kiman, Babylon gamah sala a kiman Daniel le a lawmteng zong Pasian in lamto veve sam hi lo hiam maw? Babylon gam ki-ukna ah Daniel le a lawmte in ah min ngahin kumpipa thudotpite hong suak veve uh hi. Tua ahih manin ah hih saltang Jews mite nangawn hih bangin ah a gilo mahmah kumpite ukna sungah amau pen Pasian in a tuamin a hanciamna uh le a thumanna uh, a cihtakna uh, Pasian a zahtak ngiatnate uh tungtawnin Topan lamto thei veve ahih leh, tu-in i gamah zong kumpi ki-ukna bangzah tan suksia hi mah taleh, Pasian i upna, Pasian i biakna, Pasian tungah i cihtakna, i thumanna, i kuhkalnate khahsuah het lo in ah i pom tinten nak leh Pasian in hong lamto thei lua hi. Tuni-a hih ka thugen a ngai naupang no khat, tu zawh kum 20 bang ciangin ah Kawlgam a uk ding kumpi ahih mel zong kithei lo hi. Tua ahih manin ah lungkiat nading lamin la lo zaw in ah hih haksatna panin ah hanciam teitei ding, suakta teitei ding, takkheh Zomi ci-in ah a hanciam tangtang dingin ah tuni-in ah khangthakte a kipan khangham dongin ah telsiam a, Pasian a muangte, Pasian thu um mite hi lo i hiam? Pasian teeltuam Zomite hi lo i hiam ci-in ah tha la a, a suksia mahmah ki-ukna nuai-ah zong a khangto le Pasian lapsangna a ngah thei minam i hih lam kiphawksak nuam hi hang. Kumpi hoih kei ta ei ci-in ah bangmah sem nawn lo, lungkia in ah tucip mawk, lumcip mawk, opcip mawk lo ding hi hang. I gengen mah ven ah tai ding hi hang. I tai zawh kei leh kalsuan ding, i kalsuan zawh kei leh awmtal ding, mataw. Tua pen thupi mahmah ding hi. I hihna khempeuh ah a mainawt hi den kei ding hi hang. Nang le kei Zomi i mainawtna in ah tu zawh a sawt lo in ah i gam, hih Kawlgam buaina mahmah zong a hei zo, a khel zo, gam hoih gam nuam dinga a makaih zo Zomite i hih ding tua zong lamet tampi tak om lai hi. Pasian in sem thei hi. Zomite zah in ah biakna lamah a thahat, a nungta Pasian a muang a bia Kawlgam huam sungah kitam khol lo ding hi. Tua ahih manin ah Pasian thu um, Pasian teltuam minam khat i hih dungzui in ah hih bang hamsatna sungah pau lo phun loin hanciamin mainawtin kalsuan ni. Tua hi leh hun khat ciangin ah Kawlgam sung a hei zo, Kawlgam a dinga thupha a piang, Kawlmite a kipan vaimi a tuamtuam, gambup a om minam tuamtuamte a dingin makai muanhuai Zomite a suak thei i hi hi. Tua hi ciangin ah hanciam ni cih, hih panin ah minam itna, Zomi i hihna it in ah Pasian thu um i hihna tua zong it in, ngeina kician i neihnate it in manpha sa in ah lungkia lo in ah hanciam ding hi hang. Bill Gates in ah bang ci hiam cih leh, a zawngsa a na suah pen nang mawhna hi lo hi. Mataw. Ahi zongin ah a zawngsa in na sih leh bel nang mawhna hi ta hi ci sese hi. Mataw. A haisa bangmah thei lo sa i suah pen ei mawhna hi lo hi. A tuama mihing khempeuh a kisuak hi. A pil keisa a, a liangko tungkhua bawk thum bawk sagih bang suangsa a hong piang naungek cih bang om lo maw? In guaktang vive mah a kisuak, bangmah thei lo mah a kisuak tek hi leitung mi khempeuh. Tua pen ei mawhna hi lo in ah, ahi zongin ah bangmah thei lo, bangmah nei lo, bangmah sem lo, mataw, itna nei mel lo, a sawitai kawikawi cih banga i sih leh bel tua pen ei mawhna hi ta hi. Tua ahih manin ah tomkal i nuntak sungin ah itna nei ding hi hang. I sep peuhpeuh itna masuansak ding hi hang. Mataw, hauh sawm ngiat ding hi hang, pil sawm ngiat ding hi hang. Tua pen nang teel ngiat hi. Kumpi teng teelsak zong hi lo, kim le pam teng teelsak zong hi lo. Kua ta in ah hong khaktan theih loh zah dong dinga Pasian in mihingte hong bawl ahih manin ah, hamsa ta leh, kumpi ki-ukna hoih ta kei leh, gal le sa tawh kidim mah ta se leh, hanciam teitei ding, suahtak sawm ngiat ding, phu tantan ding, i mai-ah bangbang a om zonga phu ding i cihcih pen tua hi. Maw, i kim i pam ah huihpi guahsia nungin vai tuamtuam in hong khakin, mataw, tha kipiak lohna, thanem theihtheih nang tuamtuam, awging tuamtuam om mah ta se leh lungkia thei ngiat lo ding. Amen. Lungkia lo ding, kalsuan ding, mainawt ding, haksatna sung pan suakta ding. Kawlgam bup khel ding, makai gina suak ding. Bek tham loin leitungah makai Zomite hi lai ding hiam? Leitungah khel makai, leitung thupha piangsak, leitungah ki-it kilemna khaici a vawh, mataw, leitungah a nungta Pasian thu a tangko ziahziah Zomite hi ding hiam? Leitung kumpi tuamtuamte lakah a kihel, kumpi tuamtuamte i thu le late a vanpih, gam tuamtuamte kilem nang a bawl Zomite hi thei hiam? Tua pen i kim le pam tawh kisai loin nang le kei tungah kisai lian hi. Hanciam ni, i hanciam zahzah Zomite khangto thei hi hang. Kua ta khaktan theih lo hi hang. Bang hang hiam cihleh a nungta i biak Pasian in kongkhak hong peuh leh kuamah dang in ah tua kongkhak khaktan thei tuan lo hi. Tua ahih manin ah minam i itna, i minam i kipahtawina, i minamte i kalsuan zia ding pen lungkia lo ding, ki-it ding, mapang khawm ding, hanciam ding, mataw, hauh sawm ding, pil sawm ding, theih sawm ngiat ding, lau lo ding, phu ngam ding. Tua bangin ah kalsuan to ding hi hang. Tu laitakin ah i minam sungah makaite ahi zongin ah, a tuamtuam gam sung a omte ahi zongin ah, hih bangin na muh ciangin ah tha ngah lo kha thei mah ding hi teh, zong hawm thawhhuai tampi om hi. Ahi hang tuate khempeuh a hawm thawhhuai lo dinmun le a thangahhuai dinmun a suaksak ding pen nang le keimah hi hang a, i gengen ding, i puahpuah, i zunzun ding mah kisam lai ahih manin ah, tuni-in ah kigensiatna le kimawhsakna lam tawn zaw lo-in ah, hoihtakin kizunin kipuahin ah, tha kipia-in ah, bek tham lo-in ah i om omna ah maphu ding, hanciam ding, kalsuan ding, mainawt ngiat ding. Tua hileh Zogam sungah ei le ei ki-ukna bek tham lo-in ah, Kawlgam sungah gambup ah makai kumpi, innsung dong bek tham lo-in ah, leitung bup ah UN makai dong, mataw, America gam khawngah zong kumpi innsung dongah a tung thei lua Zomite hi hang. Hanciam ni, mainawt ni cih tua thapiakna hong nei nuam ing. A za mimal khempeuh minam itna Topan i lungtang sungah hong guan henla, minam khanlawhna le khat le khat kimakaih siamna, a thanemte kaito in ah, kalsuanpih in ah, kimakaih siamna, minam kilaptawh sangnopna lungsimte Topan ah hong guan ta hen. Lungdam mahmah ei. Shalom, shalom, shalom. Amen. Lungdam ei, Pu Khan Thang. Shalom, shalom. Mipi lam panin ah tha i ngah hiam o, mipite? Shalom ci-in ah hong at suk dih vo, Pu Khan Thang melmuhna in ah shalom hong ci suk ziazia dih vo. Khai le, Zomite adingin ah kitangsam kipumkhatna ding, ki-itna ding in ah, itna veina tawh hong genkhia tawntung Pu Khan Thang tungah nakpi takin ah lungdam hang in ah, tuni-in ah i gengen sam mah bangin ah hih i live pen Zomite kipumkhatna ding, i pankhop theihna ding, minam vai-ah khanlawhna lianpi i neih zawhna ding cih lunggulhna hi. In comment-te zong i et ciangin ah hoih gai khin sam lo. A hi lo lo a gen zong om, a hiang tuate tungah ko kinga lo in ah, bangbang nong ci zong un ah, ZPCC Fundraising Committee in ah Zomi khat na hih nak leh, hong it, hong ngai ngaungau hi ung cih hih lai mun panin ah hong gen beh nuam ing ei. Tua khit ciangin ah khatvei ni-a i gen bangmah in ah Zomite in ah i Zogam Charter hih i page ah hong kisuaksak pen i sim mah hiam o? A sim kha peuhmah in ah comment hong at suk ziazia dih vo. Shalom hong kici pah ziazia ei, Pu Khan Thang. Thang a huai mahmah ei, shalom hong kici suk pah ziazia ei. Shalom, shalom. Hi in ah, Zomite in ah kipumkhat theihna dingin ah, tu laitak a i zat ahi Zogam Charter zong mipite in ah na na simsak zel nading uh hih lai mun panin ah hong hanthawn ung ei. Tu le tu tawm in ah, gam khat, minam khat a i din zawh nadingin ah kivaipuak zia, policy tuamtuamte i atna a kigelhna ahi, i mipil i misiamte in ah a gelh uh i Zogam Charter zong na na simsak hamtang un. Tua hileh tua in ah Zomite hong gawmtuah ding a, Zomite kipumkhatna, Zomite thutheihna hong kibehlap ding ahih manin ah tua lunggulhna tawh hong kihanthawn ahih lam zong, hih lai mun panin ah hong tangko behbeh ung. Tua bek tham lo-in ah comment ah hong ki-at thei zel khat om in ah, Pu Hau Mung a maitaina mu nuam ung ci khawng comment ah hong ki-at zel in, tuni Pu Hau Mung zong hong om thei suak in amah zong hong maitai mahmah ahih manin ah, Pu Khat Thang tungah dotnop ahi zongin ah gennop amah le a special zaw deuh in ah chief guest khat mah in ah Pu Hau Mung muak dih ni ei. Khut na beng ziahziah dih vo mipite in. Hello, hello. Takheh Zomi. Maitai lo hong ci khempeuh nong phawk uh nuam ing ei. Inah Zomite mailam ding limci mahmah ahih maninah maitai tek ni ei, kei a kipaninah nuam ei. Haksatna tampi kawmkal paninah Topa in hong ompih inah galtaite zong om omna ciatah Topa in hong ompih cidam cih zak maninah nuam hang ei. Inah lungdam ei Pu Thawng Zam. In mipi in zong nong phawk ngaungau uh nuam ing ei. In hih banga i kiphawkna khatvei nihvei thu i gen loh tak cianginah i kiphawkna pen hih a thupi, tua ki-itna pen i sung pana a om tua Kha Siangtho mahmah inah hong ki-itsak ngaungau, hong kiphawksak ngaungau ahihna le Zomite thupha ngah minam, Pasian a nei minam i hihna pen hong telsak semsem uh ci ei. In Pu Khat Thang tua ka dotnop, pawlkhatte na beisa hun inah thautawi pawlkhat banginah deihtakin galkapte kap leng gam bang pen a kikhel pah dinginah gen kei ven a, tun Tedim Tonzang bang kikap mang khin, vut le vai suak, Budiman, Pidawta phei zong ci leng tun Kawlgam kikhel pah diam aw? Na muhna nong gen thei dia, Pu Khat Thang? Mipite'n Pu Hau Mung khuaisente pen nasia lua mahmah ve aw, cih khawng kei kiang zong gen om inah. Tua zong a nasia mahmah khat hi. Kawlgam kikhel ding pen thei khang in bang le bang le Kawlgam bupi khuapi Yangon, Mandalay, Mawlamyine, Taunggyi cih khawng, Pateng cih khawng maw, hih khuapi Kawlte tenna diak ci ni, mi pian di tah teng sang a kah ziahziah uh hi mawk in, tua pen mi sang kah ziahziah in, ei a Tedim le a Tonzang a te galtai kei cih pen ngaihsut tak mahmah sa ing maw. In Kawlgam a kikhelsak ding pen galtaitaite hi zaw ding hiam, ahih kei leh sang kahkahte hi zaw ding hiam cih mipi, tua ka thugen a ngai khempeuh no le no na kidong unla, no le no mah in na kidawng kik un. Ken zong tuate hi zaw ding ci tuan lo ding hi. Galtaitaite pen Kawlgam kikhelsak hi zaw ding ahi a, ahih kei leh sang kahkahte, Kawlgam khel khangthakte koi hi zaw ding hiam? Tua no le no na kidawng unla, no le no na kiphi kik vo. Kawlgam kikhel nang pen gengen khin hangin, Kawlgam bup ah myone 330 om in ah, myone 300 val pen galkap SAC khutnuai ah bit takin kem zo lai uh a, tua ahih manin ah hong kikhel vat ding, lungduai mahmah kul kha lai ding in um ing. Hi thei leh thauvui thautang cih lampi sangin ah kikup nawi a, i deih ngiatna Hluttaw Parliament sung khawng pan mah in ah minam tuamtuamte in ei a ding i deih ciat thu sunga ngen a, thu le la mah tawh kalsuan pen hoih a sa tawntung hi ing in ah, tua hoih ka sakna pen nidang pek hi in tu dong mah kikhel nai lo hi. In thauvui thautang tawh Kawlgam kikhel ding pen kei mimal muhna ci ni maw, sawt lai ding hi, hamsa ding hi. Tua sangin ah laikung laidal lampi a tawn thei ding Zomite pilna nei a om leh lamto ni, pahtawi ni, tha pia ni. Nainganyi lam a siam a om leh khangnote tha pia ni. Nainganyi party, Zomi party-te i om leh khangno khangthak kua a pil a siam om hiam, tuate mun pia ni. Mataw, tua bang lamsang a kalsuan ni cih Kei muhna hong gen ing ei, lungdam ei. Lungdam ei Pu Khat Thang, tua ahih leh tu laitaka tun mundang a sang kikah ziahziah ei Tedim Tonzang a Zomite khuapi teng a sang kikah thei lo cih pen bangzah ciangin kinauh ciah in na um a le, kinauh ciah ci ding maw, ei pau in a bangzah ciang kituan tual ding, mite nuai bangzah ciangin a kiom zo dingin na um a? Kum khat, kum nih sang i kah kei leh khang khat kinauh ciah ding cih kei lametna hi maw. Bang hang hiam cih leh, department tuamtuam, kumpi kivaipuakna, ki-ukna khempeuh ah, mataw, lut ding i sawm ciangin ah i kum tawh hong kiciangtan, i pilna tawh hong kiciangtan cih tampi tak om ahih manin ah Kawlgam bup huam in ah hun khat ciangin ah thu le la vaihawmna, kumpi sung nasem ding cihte pawl geelnate ah sang a kah hakte kum nih bang zekai leng i kum in hong lap nawn lo ding, i pilna zong in hong zekai ding ahih ciangin ah khang khat, kum khat sang kah loh khang khat a ci nuam hi ngei maw. Tua hi in, tena i gensa mah bangin ah sang kah lo kiuhkeuh ding, naupangte khasiat huai lua mahmah ding ahih manin ah biakna sangte, pawlpite in ah Sunday school bek hi lo deuh, Sunday school sangin a kicing zaw bang, mataw, pilna siamna i guat zawh leh pawlpi siate, pawlpi upaten zong nakpi takin geelhuai mahmah ding hi cih tua a lungkhamhuai mahmah hi ei. Lungdam mahmah ei tua nong dot. Lungdam ei Pu Khat Thang, tua ahih leh kong dot nop khat leuleu ah, tulai Zomite sungah mi tampi theih Pasian nasem pawlkhat bangin ah, mi a pil, mi tampi theih pawlkhat, a pil pawlkhat mah ci ni in ah, ei, i gam a siat mah ding hi ei, gam kikhel nadingin ah inn le lo a siat mah ding hi ei ci, ci-in ah lai at kei ven ah, tu laitaka inn le lo sia galtaite i lungsim ci ni, a inn le lo pen bel sum le pai tawh kibawl kik thei ei, khuapi zong a thak kibawl kik thei ei. Tua ahih leh tu laitak galtaite i lungsim natna in ah bangzah ciang khom dingin na um a? Lungsim natna pen a tuak taktakte le ei a tuak lote i gen pen zong tampi tak kikhai lai in cin maw. A tuak kha taktakte i lungsim sungah tangthu a mang ngei nawn lo ding, a puak khop uh khasiatna, lungsim natna om ding a, tua in ah naupangte bang ci ni, a neu lai naupangte bang, tua in ah bang ci a, a hanciam ding zah hanciam nuam nawn lo cih bang, seihciah yoga cih bang dan maw, depression dan khawng, naupangte bek hi kei, nu le pa, nuteek pateekte a kipan maw, tun galtai in ah inn zuan kik dingin inn ding na om nawn kei leh, mei-inn na kangtum khin leh cih khawng maw, a tua bang dingte i ngaihsut ciangin ah hih pen thuakkham mahmah ding ahih manin ah Pasian mah beel in ah, Topa theih loh kalin a piang om kei ei ci-in ah, a piangna khempeuh Topa nang nei ung ei ci-in ah, Pasian sungah i kizawh mahmah kei leh hih pen a gu khauh mahmah ding in ah, mihing pilna, mihing khuak maw, ei feeling tungah i kingak leh bel hai zo phial ding. Tua hi in tampi tak i nuntakna hong sukha ding, hong effect ding ahih ciangin ah hih pen ka hanthot nopna tua bang a tuak nu le pa, u le nau khempeuh Pasian nei hi hang, a nungta Pasian sungah ki-ap ni. Pasian in ah na lungsim natnate uh hong damsak ding. Maw, bek tham lo a thathak ngahna nei ding. Hanciam ding, lungkia tuan lo ding mataw. Kalsuan teitei ding, hanciam ding, mainawt teitei ding. Pasian in a hoihzaw a phazaw hong pia thei hi ci-in Topa sung mah lungnopna a om lam, Topa sung mah zuan in ah hanciam ni cih i lungkiat loh ding hong hanthawn nuam ing. Lungdam ei. Lungdam ei Pu Khat Thang. Nuam a ngei a, tu laitakin ah Zomite sung namdangte in ah i Zomite tenna Zangam, Pidawta, Budiman phei ah, Tedim Tonzang ah hih bangin ah namdangte na deihtakin ei mite mah zong zangin ah inn le lo susia in ah hong om tak ciangin ah Zomi tampi tak in ah Zomi teng mah kipumkhat a sepkhop ding kilunggulh in, tu in ah kipawlna pawlkhat in ah online khawng panin zong kigawmkhop ding, lawng khat a gin ding ci-in ah kivaihawm kei napi in pawlkhat makai pipi pawlkhat in ah ahi zawh lohna cih khawng kipulaklak ven ah, at a tom ven ah, hih tungtawn in ah bang a fek bang a tawpna koici ciang kipumkhatna mah in ah hong gualzo ding na um a, ahih kei leh tua pawlkhat in ah kipumkhat zawh loh nading thu a gengente a hong tangtung zaw ding a na um a, tua gel. Pasian thu um ih ciang maw, kipumkhat pah luan ding cih zong bel i kalsuanna sa khat a diakin a dang lut nai kei ni in ah a thupi zaw deuh ah thautawi unaute, Zomi thautawi tampi tak om ahih ciang a tuamtuam maw. Hua pawl, hua pawl a min gen nawn kei ni in ah, a hihte in ah amau i ngim le tup kalsuanna khat ciat tawh kalsuan tek uh in ah, mataw. Tua hi in, a hih thautawi sungah i ngim i tup dan, i ut dan a kibang lo khat hi kei in, a tua teng hangin ah tu tadin ah kilemtawm ding cih pen hamsa mahmah ding dinmun ah mu ing. Ahi zongin ah hun hong zui in ah i lamet bangin ah na hong pian dandan loh hun ciang ei theihna le, mataw, ei i tupna le ei i kalsuanna le a result, a gah i muhkhiat hong kilehbulh hun ciang, tua ciang dong bel hun piak kul kha tam maw cih khatin ngaihsun ing. Thautawi lamte ah maw, bang hang hiam cih leh thautawi khit ciangin ah mihing lungsim pen ukhak semsem le hamsa semsem ahih manin ah ei a pualam mite in ah hih bang i gen mawk teh zong hong veng khol lo ding cih bang hi. A hun in ah pilna hong pia to ding, i lamet hong bat loh cianga thuman kimu pan ding cih bang dinmun hong tung ding hi. Tua pen ngak kul mai ding dan khat suak inteh. In tua lo, thautawi lo a online khawng a ut bangbang gen ziahziahte tawmkhat khiam tek ni, a kuakua in ah khiam ni, mataw, om khinkhianna tawh i minam panpih theihna a hoih mahmah khat hi. Tua hi in ah tu laitak koikoi ah bangbang ahi zongin ah i mailam tek hanciam ni, pilna sin ni. Tua hi leh i thumuhna hong kibang toto leh a kuakua in ah Zomi mah it toto ding, mataw. Kawlgam khawngah i om lai in ah minam itna lungsim cih khawng zong kithei khol lo hi. Khuapi sung khawng i nuntak ciangin ah vak hialhial lel, nopsa lel, namdangte khawng tawh kikhawl, minam itna khawng kiphawk kha lo. Ahi zongin ah gam khangtosa, namdangte lak, minamdangte gam ah i va tun ciangin ah, aw, minam it huai ahi zia cih kiphawk sansan hi maw. Tua mah bangin ah gam sunga om laite tu laitakin ah na phawk khak loh thu tampi tak hangin ah Zomi panpih ding lam, Zomi it ding lam phawk kha lo thei ding hi teh. Tua pen nang mawhna zong hi khin sam lo in ah a hun le na kalsuanna, tu laitaka na dinmun tawm khat hong kilamdan ni khat ciangin ah minam dangte lak khawng i tun ciangin ah i minam itna phawk sansan semsem ding hi manin ah tu laitak mawk pau zuahzuah sam lo in ah khat le khat mataw mipi lam pan koi lam koi lam i gum zongin ah hoih takin ah om khinkhian mai mataw ei hanga a kilemkim lai khat a kitawngsak beh khawng i hih loh ding thupi mahmah ding. Bek tham lo in ah ei hanga mataw innkuan sung, tanau sung, pawlpi sung a kisiasak khawng i hih liang loh ding thupi ding. Tua hi in tua tawh a kilehbulh in ah nang hangin kei hangin ah a kilem lo mi nih hong kilem leh tua pen a met. A kilem lo pawlpi khat hong kilem leh tua zong a met. A kilem lo khuapi khat hong kilem leh a met. Tua hi in ah nang le nang na kidong leuleu inla, kai mipite, kilemna a bawlpa ut zaw na hia, a khenkham ut zaw na hia, nang le nang na kidong inla, nang le nang na kidawng leuleu vo. Tua in ah i minam cidamsak tuam sam ding hi. Na kidong unla, nomah mah in ah a phi zong nomah na gen kik vo. Lungdam ei, Pu Hau Mung. Lungdam ei, Pu Khat Thang. Nuam mahmah ngei in ah. Mihing khat in bel tangthu mah a ki-atat hi in mataw. I lungsim a om banga Facebook a kitento, i kampau tungtawn ah i lungsim a om banga i kam a pausuak ahih tak ciangin ah mimal khat ciat in ah tangthu atat hi mah a ngei, tua i tangthu pen a hoih lam ahih ding thupi mah ei. Lungdam ei. In chairman pa tung ap kik ni leh. Lungdam ei. Pu Hau Mung ahi zongin ah, Pu Khat Thang ahi zongin ah, mipite zong lungkim mahmah ei, Pu Hau Mung. I muh loh sawt ci kei in ah hong phawk mahmah sa pei. Khai le, nuam hang in ah, tuni i hun zong hun mawhna sangin ah hong kicing to gawp ta ahih manin ah hunte hial bawl ni in ah, tuni tak a hong en mipi nu le pa, u le nau a kuamah peuh tungah nakpi takin ah lungdam ung ei. Tua mah bangin ah na na share sak unla, follow na na bawlsak unla, star na na piaksak unla, comment te a kipanin ah i GoFundMe te, i Zelle te zong na na lemsak zel unla, na na thunsak zel un cih zong hih lai mun panin ah hong tangko ung ei. I gam i lei, nang le kei mapanna tawh Topan thupha hong pia dia, ni khat ni ciangin ah nopna daihna le kilemna kumpi i Zogam sungah kiphut dia ahih manin ah tua upna tawh lai-in ah piakkhiatna tawh mapang khawm ni cih hih lai mun panin ah hong zawn phapha ung. Tu-in ah hun le vai khempeuh hih ciang hong gualzawhpih Topa tung lungdam kohna ahi zongin ah Zogam le Zomi a dingin ah, Zogam galkapte a dingin ah thungetna hong neihsak dingin ah Pu Khat Thang mah cial in ah tua tawh i hunte hial bawl ni ei. Hong ngen ni le. Topa Pasian, na tungah lungdam ko ung. Tuni ka gen sunsun uh Topa, nangman sathau hong nilhsak inla, ka minam sung uah minam it theihna, gam it theihna, aw Topa, Zomi a hong piangsak Pasian, nang mahmah kong itna uh a khantoh theihna le, aw, hamsa mahmah in gam uk kumpi tuamtuam, leitung gam tuamtuam ah kitheh thangin ka om uh hangin, ka omna gam ciat uah hanciam tantan in ah, lungkia lo in ah, a mainawt zo, a maphu zo ngiat minam Zomite hong hisak in. Tuni tak a ka kihopsawn uh thu le la kammalte hangin Topa, Zomi sungah, aw, pilna, cimna, kibehlapna le thathak la a maphut zawhna, Topa, nang mahmah tungah ka vaite uh hong apin, ka vangikte uh hong ap siam a, aw, hamsatna tampi kawmkalah gualzawhna ah a kalsuan minamte ka hih zawh nangun thupha hong pia in. Ka minam uh a ding a kipiakhia Gam sunga om tangvalte thupha hong piaksak in, hong kepsak in. A nek a dawn ding uh, a silh a ten ding uh Topa nangman siksak ngiat inla, lawhcinna ka ngah ni ciangun nangma min hong phat khawm in ah lungdam kong koh khawm dong uh Topa nangma ompihna hong kilangsak in. Tuzan nong ompih man lungdam ung. Aw Asia gam lama omte a dingin sun pha, sun hoih, nasep nuam le maban hoihte hong piaksak in, lungdamnate hong piaksak in. Nitumna gam lama omte a dingin zan hoih, zan pha hong hisak inla, vision hoihte ka mang sung nangawn uah hong musak inla, nangma ompihnate hong kilangsak in. Lungdam ko in, sihna pana kote hong gum, sihna zo a a thokik ka Honpa uh Jesu khat bek min siangtho suan thu ngenin ki-ap ung Topa Pasian aw. Amen. Amen. Amen, amen. Lungdam ei, lungdam ei, leitung bupa Zomite Topan thupha hong pia hen uh. Amen. Takin ah Zogam sunga inn le lo, vut le vai suak khin a, a dah a kap lungleng khuangai galtaite, cimawh beidongte, Topa Pasian in ah hehnemna a lamdang ama ompihna hong tung ngiat ta hen uh. Cidam in ah zing ciang kimu kik ni. Bye bye.